अपनी गान इतिया कुंदो स्क्रीन दे दिखी आसे इतो बेबी निंशोंग आसे 2 years old baby girl tai tumor bra talaga wombs pra loigina talaga private part kan sob phorta ho jaigina eto bhal kuribo nimite ekdam dangor amount ekta lagi ase aro apni khan 1 taka 2 taka support kora bra eto sob hobole ase apni khan eto video to share kuri kina rightful manu ki punchai kina tai opore eto modot to punchi bole dibide kuna request kuri ase. Welcome back family members pola jisu krista laga namu chau kuri ase aro secondly viewers kan family members kan kiman jona ase sob ki be welcome back kuri loi ase. To ami kan last update ti baby ninshung koina 2 years old kundo bacha tumor bimar thagi kina itu laga update kurise ajibi talaga chotu ekta update loi kina ni ase. To nutun manu khan kunba bi sai thakibo itu warni baby ninshung laga opor de aro bimar do kinaga ki ase itu alop in short prami koi dia ase. Baby ninshung 2 years old baby girl do tai connect manu ase aro tai tumor bimar do le do wombs perahi effect hoi gina naga aha do talaga private part itu kan sob tibi effect hoi jai gina ite do sob jaga de spread out hoi jai gina bohibo na para laga ekta condition hoi jaise aro tai laga bimar itu phal kuribo nimite tai laga opor de ekdom dangor amount lagi ase aro tai laga baba ama bi hazara kam kuri kina hand to mouth kha manu habra tai khan itu rokom dangor do kudibra bi ani bole na pari kina baby lo de hi tai khani naga mondu kuri kina bacha kandia laga dikhile baba ma bi suku pani giri kina ina ha kunna bacha lo de hi ina ga thakya laga ina ga homoy ase edu garni ami laga viewers kan hodai ina ga bhal kam kuri kina manu gi modot kuri kina manu gi duibar live di thakya ito por de aro apni khan gi request korole mon jai thaka do baby ninshung laga opor de apni khan kiman amount pare ase apni khan modot kuri di shokle di bishi bhal hobo koi ne to bi apni khan gi koi dia ase. Screen di scanner dali gina ase description di account details dali gina ase GPay number khan sob dali gina ase so apni khan tadi apni khan choose kuri gina dhali dibo pare koi na tibi apni khan gi koi ase prathana di modot kuriya manu khan aro alag alag kishim di modot kuriya manu khan ajita kiman jun ahi ase sob ki bi bishi thanks dia ase aro continuously in a baby opor di modot pun chai dibo nimiti aro bi apni khan opor di request kuri ase aro itia apni khan itia ido second video ase baby opor de apni khan alag alag amount bra modot pun chai gina thakya ito opor de ami khan amount do le do ami khan last din di reveal korobole ase kiman tak ahi gina ase itia baby laga opor de kinaga ki future treatment jabole ase itu bi ami khan ta laga result khan rokhya ase itu I have shidi tai laga step ki lobole like itu lobole ase itu garni bi apni khan prathana thi yat kori thakibi koine itu bi apni khan gi request kori ase aro koa nishina bishi jun mano confuse hoikena hudi thaki ase account holder nam du kun ase koi gina bi hudi thaki ase account details jai shokle do edu de account nam do le do shunai connect koi gina ase apni kan confuse no bi aro scanner de scan kori shokle shunai connect koi gina wala boi to arni apni khan etu de apni khan kiman pare ase apni khan etu de apni khan dhali dibo pare apni laga 1 taka hobi 2 taka hobi manu laga life ekta matter ase etu arni apni khan prathana di hobi ki di hobi sob ni modot kori digina joti apni itu ekta dibi na pare kina ase ko shokle do video ekta share kori kina hole bi apni modot kori bole parbo de koi ne to bi apni koi dia ase aro itu first ever case in Nagaland bacha ekta chotu bacha bra private part aro wombs tibra inaga tumor olai gina inaga thakya to first ever in Nagaland itu ekta record ekta ase itu garni apni khan bi edu bacha ki bachai dibo nimiti apni khan bi pura khushis kori dibi ami khan bi kiman pare ase ami khan khushis kori ase apni khan bi ami khan logori sati thai shokle to itu mission dole do ekdam possible way ekta hobo aro ekta success mission ekta hobo koina kha biswas kori ase apni aro ami milishe koile sob tibi ekta possible ase dogarni ahibi na mi khan aro bi ekta hat kori kina mi khan manu ekta laga jan bachawle nimidi khara koribo koine tibi koi dia ase aro ami khan itia Nagaland di sai jai shikle do Nagaland di hi noy edo dunya sai jai shikle do খুশি শান্তি না থাকে লাগা একটা দুনিয়া হই যাইছে সব মানবীয় প্রার্থনা দি ইয়াদ করি থাকিব দুনিয়া দি পিস থাকিব নি মিতি আমি খান একজন অপরে আমি খান
শান্তি আৰাম থাকিব নিমিদি আমি খান প্ৰাৰ্থনা দি একজন একজনকি ইয়াত কৰি থাকিব কইনা আজি লগা ভিডিও আপডেট ইমান হিসিস কৰি দিয়া আছে নেক্সট ভিডিও আপডেট ইয়াৰবি তা লগা মেডিকেল ৰিপৰ্টস লৈ কিনা আহিব নিমিদি আপুনি খান প্ৰাৰ্থনা দি ইয়াত কৰি দিবি গুনা ইয়াতি পৰা হি এন্ড কৰি দিয়া আছে see you on the next video till then take care and bye